Komið sæl og verið velkomin í Suðurnesja Magasín. Fréttamenn Víkurfrétta hafa verið á ferðinni að undanförnu og í þætti vikunnar þetta helst. Já, ég man eftir Helli, það rétt hjá þar sem að einhverjir eldri strákar en ég voru að innrétta. Innrétta? Já, og þeir voru búin að innrétta 2 herbergi í honum, búin að setja hurðar fyrir og læsa, þeir voru með lás. Þú sjóðheitur? Já, ég var heitur á höggunum og svo voru Pútín annarkvort að detta ekki, bara 50-50. Hvernig finnst þér að spila svona hólkeppni? Það er ógeðslega gaman, að fá að gera þetta svona einu sinni ári. Það maður er alltaf í höggleiknum að berjast fyrir pörum og bördíum, en núna er bara geggjað að spila í svona fyrirkomulagi. Sprungur og hellar hafa verið hluti af sögu Grindavíkur frá því að byggð hófst þar einhvern tímann á 18. öldinni. En eflaust halda margir landsmenn og aðrir að sprungunar sem komu berlega í ljós í hamförunum 10. nóvember hafi orðið til þá. Gunnar Tómasson er Grindvíkingur í húð og hár. Hann man tímanna tvenna í Grindavík og fór yfir hvernig hann og vinir hans léku sér í sprungunum og hellunum og kynslóðunar fyrir ofan hann gerðu það líka. Gunnar, takk fyrir að koma hérna í smá spjall við mig. Mér langar að fræðast svolítið meira allar þessar sprungur og allt þetta og mig grunar að helmingur landans telji bara að þessar sprungur hafi bara gerst núna 10. nóvember. En það er aldeilis ekki þannig. Þú manst tímanna tvenna. Já, það er náttúrulega verið fullt af sprungum í Grindavík og kannski aðalsprungar sem mest hefur verið talað það er Stamphólsgjáin. Já, og við erum sem sagt núna við þennan Stamphól. Já, og það hefur ekki verið byggt sem sagt á þessari Stamphóllin er á brún gjárinnar. Já. Og það hefur ekki verið byggt þarna og eins og ég sjáið þá liggur gatan upp aðeins vinstra megin en húsin svo aðeins inn á gjárbrúninni er svolítið innarlega á gjárbrúninni. Já. Þannig að menn hafa verið með þetta alveg á hreinu. Já, einmitt, þegar það var byggt, það var einhver smá svona gagnrýni en það er engin hús án á sprungu, allavega gömlu sprungunni, en svo er spurning hvort það myndist nýja, Já, svo hefur náttúrulega legið, og verið undir hrauni neðar í plássinu og reyndar ofar líka. Já. En sumstaðar var hún opin og þar voru við krakkarnir að leika okkur. Einmitt. Og ég heyri það að bæði kynslóðuna undan mér og eftir allir komi einhver stað við að leika okkur í þessu. Það var bara spennandi að fara hún í hellana og kanna. Hvað allir séu langt frá þeim stað sem að blessaða maðurinn féll hon í? Hvað séu 100? Já, 100 metrar? 150 metrar. 150 metrar. Já. Og sagan segir að þar niðri sé bara svakalegt gímald. Já, ég man eftir Helli, það rétt hjá þar sem að einhverjir eldri strákar en ég voru að innrétta. Innrétta? Já, og þeir voru búin að innrétta 2 herbergi í honum, búin að setja hurðar fyrir og læsa, þeir voru með lás. Það þótt okkur mjög merkilegt. Já, ég á jafnaldra, Stefán Jónsson, sem að hann á minningar af sér, hann telur að sé þarna bara búið að leiða kaðal niður og þetta bara margir tugir metra niður. Áttu minningar af þér? Já, ég man, hann var það hár að þetta virkaði allavega á mig eins og 2 hæðir, Já. Við stóðum fyrir neðan og horfðum upp á efri hæðina, Já. Þar sem herbergin voru, Já. En var ekki talað þegar menn fóru að leita að þessum blessaða manni og bara blessu sér minningar hans, var ekki talað einhverja, 20-30 metra niður á vatn? Jú, og svo það einhverju 15 metra djúpt. Já, maður heyrði alveg gull í vatni í hellinu. Já, þegar þú... Já, ég man alveg eftir því og við vorum að henda grjóti og hlusta þegar grjóti fór í vatni. Þessi svona aðal sprunga sem kom bersýnilega í ljós þess 10. nóvember, hún liggur hversu langt upp eftir og þá niður eftir? Ekki út í sjó bara eða? Hún liggur alveg niður í sjó, Já, því að hún höfði náttúrulega misjöfn nöfn eftir því sem kom neðar í plássi, Já. Það á einu stað var kölluð Þvottagjá. Þvottagjá? Já, og bærið þarna við hliðina á gjánni hét Gjáhús. Þannig að þetta bar ýmis nöfn og svo var náttúrulega Brunkugjá. Hún var bara að hluta af þessari gjá. Já.
Og þitt æskuheimili, það ónýtt í dag, það liggur alveg við þessa sömu sprungu, það ekki? Jú, en þar var bara hraun. Já, þar var hraun, já. Já, og þetta húsið var byggt ofan á hrauni, sko. Og þessi hús voru byggð ofan á hrauni og þetta hraun kallaði pabbi Strókabyrgjahraun af því að það voru svona gervigígar í hrauninu. Það var náttúrulega búið að slétta það nánast, eitthvað af þeim var eftir þegar ég man eftir mig fyrst, en svo var þetta sléttað út og þetta náði alveg út undir það sem núna Vestmannaeyjabyggðin. Já. Þannig að það alveg deginu ljósara að eins og ég segi, þessar sprungur hafi verið vitað af þessu alveg frá örófialda. Já, ég held nú að sko öll Víkurbrautun og svona, þar datt engum í huga að væri sprunga undir, en það var hún byggð, þetta voru öll húsin þar byggð ofan á þessu hrauni. Einmitt, já. Þess vegna vissi enginn um það. Nei. En þar sem hún var opin og augljós, þar var ekki byggt. Nei. Já, og menn pössuðu sig bara vel á því og menna gamla íþróttahúsið, mér skilst að það hafi verið fært út af sprungunni. Já, já. Og svo sem sagt nýja íþróttahúsið, það var vitað af því, þannig að það var styrt þar undir eða ekki? Já, það voru byggðar svona hálfgerðar svalir til þess að auka, til þess að geta byggt íþróttahúsi í fullri stærð. Já. Þannig að svona, hvert þitt álit kannski á, já bara fréttaflutningurinn af þessu? Og ég langaði að spyrja það út í þegar Búkollan fór onni, já, sprungu eða hvað, einhverja smá hólu. Hún fór onni í Brunkugjá. Þetta Brunkugjá, já. Já. Og þú býrð þarna rétt hjá. Já, já. Og þú, auðvitað ekki þetta fullera, en það alveg líkur á því að ef að Búkolla fullhlaðin, 50-60 tonn, hefði kert þarna fyrir 10. nóvember. Alveg klálega, það höfum farið niður. Þú ert bara pottitur á því? Algjörlega pottitur á því, því að það var raunverulega bara lagður vegur yfir gjána. Já. En gjáin var bara fyllt upp með hnullungsgróti sem var tekið úr gömlum torrbæ sem stóð þarna upp á holtinu. Og þetta var nú bara flutt þangað niður eftir því sem pabbi sagði mér að væri bara í hestakerrum og púkkaði honni í þessa gjá og svo var bara sett grús onni á. En auðvitað náttúrulega eftir allar þessar jarðskjálfta og annað þá var þetta allt búið að hristast niður og gjáin orðin víðari og þannig að það var bara eðlilegt að... Já, en sú gjá og að hún skildi fara nonni það kom þér ekkert óvart. En sko þessu slegið upp í fréttum, ég held að það verið stöð 2 þar sem hann talaði hún hefði verið hífð upp úr sprungunni. Þú veist, það náttúrulega var... Nei, hún var ekki hífð upp úr... Hún fór nánast ég horfði á það sjálfur, sko, þegar það var tekin upp, sko. Aðeins ítt undir rassinn á henni og svo bara kerði. Já, það bara var þarna grafa. Já. Sem hjálpaði bara til. Einmitt. En svo hann kerði nánast upp úr því, sko. Já. Nú þessi nýja nefnd, framkvæmdanefnd, tekin til starfa. Erum við ekki bara vongóðir bara framtíð Grindavíkur út frá þessari nefnd? Jú, ég ber mikla vonir til þess og hennar erindi bara mjög gott. Já. Eina sem ég hef miklar áhyggjur af, það að það ekkert fjármagn sem fylgir þannig að þetta kostar margt þessi peninga og það þarf náttúrulega að bæta úr því. Já. Verið velkomin í Hljómahöll, þar sem fullkomin aðstaða fyrir árshátíðir, veislur, ráðstefnur og viðburði af öllum stærðum og gerðum. Við þjónustum þinn viðburð frá A til Ö. Nánari upplýsingar á hljómahöll.is. Það var hart barist á Íslandsmótinu í holukeppni karla á Garðavelli á Akranesi dagana 21. til 23. júní. Þetta næstæsta mót ársins og Garðavöllur tók vel á móti okkar bestu kylfingum og í góðu standi. Veðurguðirnir blésu aðeins úr suðvestri og slettu nokkrum dropum líka á kylfinga sem létu það ekki á sig fá og sýndu skemmtileg tilþrif. Eftir 36 hólu höggleik var leikinn holukeppni þar sem 16 efstu komust áfram. Þegar við mætum hér til leiks á 10. braut Garðavallar eru 2 leikmenn að berjast titilinn þeir Jóhannes Guðmundsson úr GR og Logi Sigurðsson úr GS. Jóhannes náði 2 hólu forskoti eftir 7 hólur en Íslandsmeistarinn Logi vann þá 3 í röð og komst í forystu. Við sjáum þá slá hér inn á 11. flutt og báðir í fuglafæri. Sjáum hérna Loga 3 metrar frá og boltinn fer rétt framhjá og þá Jóhannes sem á möguleika að vinna hóluna en boltinn fer líka rétt framhjá óheppinn hérna Jóhannes hefði getað jafnað við Suðurnesjamannin sem að sést hér á 12 með innahögg sem hann slær hérna mjög vel
og endar 5 metrar frá og þá það Jóhannes sem var nokkuð lengri í uppáðsökinu og hann kemur hér með miklum látum inn á flötuna og fær mikinn bakspuna, hérna rétt fyrir utan það bil 10 metrar frá og svona aðeins á stuttur í púttinu 1,5 metra frá. Logi í fuglafæri, hann svo ákveðin þannig að Jóhannes gefur honum ekki pútið og þá það Jóhannes nokkuð þægilegt pút sem fer í miðja hólu og Logi þarf þá að klára fyrir pari og hólan fellur og Logi með eina hólu í forskot og við erum komin yfir á 13. sem par 5. Jóhannes fór þarna hægra megin og heppinn að fara ekki ofan í vasthorföruna. Frábært högg hjá Loga uppáshögg og líka þetta högg með blendingi. Og hér Jóhannes sem þarf að leggja upp eins og það heitir. Svo hérna 50 metra frá stönginni og slæðir þarna hægra megin og boltinn lekur aðeins út af flötinni en samt í ágætum málum hérna alveg í kantinum. Logi í mun betri málum í 2 höggum á þessari par 5 braut og vippar og upp í móti þarna. Hefur nú örugglega oft gert þetta betur af svipuðu færi og sjáum hérna yfir á 14. Þar mátti sjá þá Kristján Þór og Jóhann Frank í baráttum 3. sæti og sjáu þetta pút frá Jóhannesi á 13. vel gert, munaði engu að boltinn færi ofan í og Logi því með 4 metra pút 3 til 4 metra og setur það í miðja hólu og eykur forskotið slær svo hérna á 14. teig nokkuð löng par 3 hóla frábært högg hjá Íslandsmeistaranum boltinn lendir þarna rétt hjá stönginni og endar 2 til 3 metrar frá. Jóhannes dregur sinn bolta. Boltinn fer til vinstri og endar þarna vinstra megin í glompunni. Nokkuð erfitt glompuhögg. Sjáum þetta hérna. Og það svo langur. Fer hér bil yfir flötina og með þarna 6-7 metra pút fyrir pari. Úrslitaleikurinn fór fram á mánudegi eftir hádegi og ég sjá við pútið hjá GR-ingnum fara fram hjá og hann gaf Loga þessa hólu eða restina af henni getur við sagt sem var þá komin með 3 hólur í forskot Dormi heiti það víst og slær hérna á 15. teig Logi með 3 tré og Jóhannes dræfaði síðan en boltinn hans fór hægra megin sjáum þá kappa ganga hér og Logi með Söru kærustu sinni með góð gólkona og Logi hérna 70 til 80 metrar frá með frábært högg setur hann í gott fuglafæri á 15. og smá vandræði þarna á Jóhannesi en reddar sér vel og bara nokkuð gott högg úr þessari stöðu þarna í trjánum hægra megin hérna 10 metrar frá ekki auðvelt pút Logi í mun betri stöðu og með gott forskot en þetta gott pút hjá Jóhannesi munar engu, mjög litlu skulum við segja að boltinn fari ofan í Logi gefur honum þetta sjálfsögðu sem að menn með að gera í holukeppni og hér getur Logi klárað leikinn 3 metrar frá en boltinn höggið pútið of laust og þeir halda því áfram 3 hólur eftir hér sjáum við drive nummer 2 hjá Loga fyrra höggi fór til vinstri og hann vissi ekki alveg hvort hann var innan vallar eða ekki tók því varabolta og Jóhannes með ágætis uppáshögg aðeins hægra megin og á ágætis högg líka annað höggið sem hérna rétt við flötina 30-40 metra frá
Logi heppinn hann að boltinn alveg við vallarmörkin við girðinguna en slær hann með áttunni svona pönsara eins og við segjum ofta á gólmáli og gerir það vel og hérna rúmlega 100 metrar frá og á ágætu sög sem endar hægra megin inn á flötinu 12 metrar frá og þá það Jóhannes sem þarna, 30-40 metrar frá gerir þetta frábærilega og slær hann inn á réttum rúman metra frá fyrir fugli og hér getur Logi klárað þetta með því að setja þetta í, þetta nú langt pútt og hann tryggir allavega parið. Jóhannes gefur þetta og þetta pútt þarf að fara ofan í hjá Jóhannesi til að leikurinn haldi áfram. Nokkuð, þægilegt pútt. Sjá hvað hann gerir, hann rétt missir. Og sigurinn því Loga sem Íslandsmeistari í holukeppni 2024 eftir skemmtilegan leik og frábært mót á Garðavelli á Akranesi. Honum fagnað hér af unnustu og fleirum. Fagnað kylfingur Logi sem núna handhafi tveggja stæðstu titlana á Íslandi en hann var Íslandsmeistari í höggleik í fyrra og hann mun reyna við titilvörnina á Hólmsvelli í Leiru miðjan júlí. Hér fagnar félagar hans úr GS. En þá í lokin Kristján Þór Einarsson úr golfklúbbi Mosfellsbæjar á hérna frábært höggina 18. en hann og Reykvíkingurinn Jóhann Frank Halldórsson háðu harða keppni þriðja sætið sem náði alla leið á loka holuna og sjáum þá hérna þar. Jóhann gaf Kristjáni höggið sitt, púttið sitt ætla ég að segja og þarf að setja þetta í til að jafna en nær því ekki og Kristján Þór því í þriðja sætinu, skemmtilega keppni hjá þeim félögum. Og í fyrsta sæti, Íslandsmeistari holukeppni árið 2024, Logi Sigurðsson, golfklúbbi Suðurnesja. Logi Sigurðsson, golfklúbbi Suðurnesja til hamingju með titilinn. Íslandsmót í Íslandsmeistari í holukeppni. Hárið rétt, takk fyrir það. Hvernig tilfinningin að vera handhafið tveggja stærstu titlana á Íslandi? Ég veistu, hún geggjuð sko. Bara geðveikt að hafa náð þessum titli núna sko, þessu ári. Geggjað sko. Hvernig golfið búið að vera hjá þér undanfærið? Þú varst nýkomið frá útlöndum og hvernig þetta búið að vera undanfærið? Sko það búið að vera fínt sko. Búið að vera bara mjög svona solid bara, en það vantaði nokkra birdie bara núti en núna komið þeir sko. Þannig. Já, hvernig var að koma frá Írlandi og hingað upp á Skaga, skipa á Skaga? Það var aðeins öðruvísi. Að koma frá 6.800 metra velli en í rauninni sko veðrið var alveg eins sko. Það nefnilega málið sko og vellinni samt öðruvísi. En þetta mót, hvernig rúlar svona í gegnum það fannst þið? Voru miserfiðir leikirnir eða allir erfiðir? Sko þeir voru allir sko erfiðir fannst mér. Þeir voru alltaf þegar maður hélt að maður væri að fara að komast lengra þá náðu þeir að svara vel sko og halda sér vel inn í leikjunum sko og mér finnst það alveg krefjandi allir leikirnir sko. Eiginlega bara já. En svo óslita leikurinn, þú varst ekki að spila þitt besta á fyrir 9? Nei. Eða fyrstu 7 hólunum? Já, ég var svona ekki alveg á boltanum og púttetnum. Það var svona aðeins að og hann náði 2 hólu forskoti? Já, hann náði 2 hólum hann á mig. Og svo bara kom ég tilbaka með geggjum golfhöggum á 8 og 9 og 10 líka sko. Bara geggja sko. Já, ég labbaði með þér allan seinni 9 hólurnar eða það sem þú kláraðir og það var valla feil högg. Já, það má bara segja það sko. Þú sjóðheitur? Já, ég var heitur á höggunum og svo voru púttin annarkvort að detta ekki, bara 50-50. Hvernig finnst þér að spila svona holukeppni? Það ógeðslega gaman sko, að fá að gera þetta svona einu sinni ári. Það maður alltaf í höggleiknum að berjast fyrir pörum og birdieum sko, en núna bara geggjað að spila svona fyrirkomulagi. Svo stærsta mót ársins framundan á þínum heimavelli. Titilvörnin verður í Leirunni. Hvernig verður það? Þetta bara golfmót sko, sem maður ætlar að reyna að vinna aftur. Þetta bara á geggjum velli. Það er ekkert flóknari það.
Ertu búin að vera að æfa vel í vetur og voru eða bara alveg frá því í fyrra? Ertu nokkuð búin að sleppa kilvinu nema eitthvað stutt á stund? Ég tók bara svona mánaða pásu þarna í nóvember, eða mánaða pásu. Ég var alltaf svona að leika mér inn á milli en ekkert alvarlegt þá og svo bara byrjaði á fullu í desember, janúar og fór síðan út á Kostabæina með golfsögu núna í byrjun mars, eða miðjan mars og var þar í 8 vikur að æfa og svona. Já, ég spyrði nú eiginlega hvernig myndu haga þínum undirbúningi fyrir Íslandsmóti í leirunni? Bara halda áfram að gera það sem ég er að gera æfingarnar sem virka fyrir mig og svo bara vera með gott leikurskipulag fyrir völlin sem ég þekki og svo bara kemur að deginum og stundinni sko. Þú ert náttúrulega heimamaður og þekkir Hólmsvöll út og inn. Já, maður þekkir hann mjög vel sko. Hvernig líst þér á þessa breytingu að færa Bergvíkina, fyrstu 5 hólurnar yfir í seinni hringinn? Mér finnst það geggjaðar breytingar, bara upp á sjónvarp og fyrir okkur kylfingarna að upplifa sko að seinni 9 séu geggjaðar hólur sko, þetta eru bestu hólurnar okkar og þá að upplifa þær í sjónvarpinu og bara mér finnst það að vera geggjað, það verður spennandi. Til hamingju og gangið vel. Takk fyrir það. Leiðu við þökkum fyrir áhorfið, viljum við minna á aðra miðla Víkur frétta. Við erum að gefa út okkar vikulega fréttabla í hverri viku. Skrifum fréttir á Víkurfréttavefinn á hverjum einasta degi. Skrifum golffréttir á kylfingu.is og þið megið endilega vera í sambandi við okkur og senda okkur hugmyndir á vaff hjá vaff.is. Blaðið liggur frammi á 30 dreifingarstöðum á Suðurnesjum en líka á nokkrum stöðum á höfuðborgarsvæðinu. Í Nettó úti á Granda og í Mjódd, í Fjarðarkaupum og í Salalaug í Kópavogi. Já, aðeins meira á höfuðborgarsvæðinu í fyrsta skipti reyndar. En við þökkum fyrir okkur á sinni, fylgist endilega með okkur. Takk fyrir að horfa, verið sæl.